Inísiu primeira lejizlatura, Fretilin mak harii duni Estadu ne'e. Kadeira, maibé ha'u la sai chama tiha Indonézia nia tempu. Obrigadu. Deputadu husi bankada CNRT, Oscar Araújo, molok remata nia intervensaun hateten, Estadu Timor-Leste ne'e povu nian, no la'ós partidu ida nian, nune'e halo deputadu bankada Fretilin, Antonino Bianco, halo kedas intervensaun hodi hateten Estadu RDTL povu nian, maibé proklamasaun ne'e husi Fretilin. Ho intervensaun husi deputadu Antonino Bianco nian ne'e, mosu dezentendimentu entre deputadu bankada opozisaun ho governu. Katak Estadu RDTL ida-ne'e ne'e, povu Timor mak harii, la'ós partidu. RDTL povu nian. Maibé labele haluha katak RDTL ne'e proklamasaun husi Fretilin. Depois maka halo rezisténsia, hein lai. Proklamasaun unilaterál, Fretilin, rezisténsia, depois reafirma referendu, depois inísiu primeira lejizlatura, Fretilin mak harii duni Estadu ne'e. Kadeira, maibé ha'u la sai chama tiha Indonézia nia tempu. Obrigadu. Ha'u chama mós, ha'u hatene tanba sá mak ha'u bá chama Tutuala. Tanba sá mak ha'u bá chama Tutuala. Ó hatene katak, ó husu ó-nia an. Tanba sá mak ha'u bá chama Tutuala. Husu Oscar ó-nia an ne'e sé. Deputadu, ó ne'e ba ó mesak ne'e ka? Deskulpa, por étika ne'e ka? Deskulpa. Fretilin, rezisténsia, i ha'u labele chama. Se ema Fretilin labele chama. Ne'e ita ko'alia loloos hanesan ne'e. Ita-boot la hatene klandestina ne'e husi ne'ebé. Ita-boot hatene klandestina husi ne'ebé. Xefe suku sira halo klandestina, iha ó-nia sorin mós xefe suku. DPR mós iha ó-nia sorin mós DPR. Ne'e mós halo klandestina. Virgílio sira ne'e bupati, klandestina. Ema militár sira, ema hotu. Ne'ebé lalika hanoin. Ha'u-nia maun mós mate ema oho, ha'u-nia ria mós ema oho, ema sunu. Ho dezentendimentu entre deputadu bankada CNRT ho Fretilin, deputadu bankada PD husu ba deputadu sira atu labele reklama istória Timor-Leste ema ida nian, tanba ema hotu Fretilin. I depois evita beibeik ba reklama beibeik istória ne'e ema ida nian de'it. Agora tuur iha PD, mas ha'u ativista pasadu. I ema barak iha ne'e. Ne'ebé lori naran ida Fretilin ne'e mós. Ida be dehan ita hotu hakarak ukun an. Ne'ebé ida reklama, reklama beibeik dehan pasadu ne'e nian de'it ne'e favór ida. Lalika sente erói demais, ho istória povu ninian, ho ema hotu ninia terus. Labarik sira ne'ebé maka inosentes ninian. Ke ema balu mós la hatene. Ne'ebé lalika halo beibeik buat sira hanesan ne'e. Ko'alia saida mak ita-nia responsabilidade atuál atu halo ba povu. Maske oras plenária seidauk remata, maibé ho dezentendimentu ne'e, Prezidente Parlamentu Nasionál Aniceto Guterres Lopes deside taka sesaun intervensaun ba tersa semana ne'e. Felicitas Borges, Jaime dos Santos, GMN.